Tšau-tšau! Kuidas sinul toitumisega on? Kas sa vaatad, mida sa suhu paned või sööd kõike head ja paremat ning ei oma üldse tähtsust sellel, mis see olla võiks? Või sa ei taha üldse süüa? Jood vett näiteks või toormahlu või mis iganes. Tulin seda videot tegema läbi sisemise juhatuse, et kohe-kohe on käes naistepäev ja see video ongi eelkõige mõeldud naistele, aga loomulikult miks mitte ka meestele. Mina olen täna 3. päeva paastul. Minu paast näeb välja selline, et joon sidruniga vett hästi palju, joon teed ja korra päevas siis joon ka köögiviljamahla, mis ma värskelt ise pressin. Ja ütlen ausalt, siis mahlaga paastul olemist ma ei ole varem teinud niimoodi, et ma siis teengi iga päev seda köögiviljamahla. Et see on minu jaoks uudne kogemus, et ma pigem olen olnud sellise sidruningver mesi teejooja ja veejooja. Et paastumine on väga tore tegelikult. Ja sa võid sellele vastu vaielda, aga see tunne, mis hakkab kehas toimuma, kui keha järjest puhastub, see tunne on nagu nii hea tunne, et see võibki tekitada sõltuvust. Ehk siis sa tahad kogeda seda veel ja veel ja veel. Nii et kui ma toon kohe endast näite, et kui mul oli plaan 3 päeva paastuda, siis täna ma tunnen, et aga ma tahaks veel, sest et hullult hea on nüüd olla. Et kõhus on palju kergemaks läinud. Et mingisugused raskused võib-olla kaasas käivad küll, jah, aga see on pigem see, et su keha on teistsugune, su keha käitub teistmoodi. See tähendab seda, et ka sina paastu ajal pead käituma veidike teistmoodi, et näiteks hommikused ärkamised ei ole nii, et rah-rah kargad voodist välja ja kukud toimetama, vaid et pigem on aeglustunud see. Ütlemingi niimoodi, et sellist tugevat füüsilist koormust kohe ei soovitaks teha. Aga minu enda kogemus mõnest aastate tagustest paastumisest on olnud nii, et ma läksin ka 3-päevasele paastule. Tegelikult paastusin 5 päeva ja eesmärk oli lihtsalt olla, lasta kehal puhastuda, et mitte midagi füüsilist ei tee. Reaalsus oli see, et füüsiline peale jalutamise ja liikumise nagu sellise jalutamise näol. Reaalsus oli see, et ma möllasin hoopis omal ümber maja, tassisin kive ja toimetasin, et nii mega energiavoog lihtsalt tuli ja jätkasingi siis seda paastu, nii et 5 päeva. Vot. Ja toitumisega ongi üldse selline lugu, et miks ma nagu ütlesin, et naistele on see video eelkõige suunatud. Naised kasutavad meeletult igasuguseid kortsusevastaseid kreeme ja nahka noorendavaid ja silendavaid asju. Et see ju kõik on see, mida sa paned kehale väljapoole, välispidiselt. Teine asi on see, et need kreemid sisaldavad igasuguseid keemilisi ühendeid, mis tegelikult sinu kehale ei tee lõppkokkuvõttes head. Seal võib olla jah, mingisugused ajutised nähtused, aga ma ei tea ühtegi looduskosmeetikat, mis võtaks sul kohe kortsud ära või mis iganes. Et tegelikkus on see, et kõik algab seestpoolt. Üks väga suur võti siledama ja parema naha puhul naistele on näiteks toortoit. Ja on erandeid küll, et mõnele inimesele mitte üldsegi ei sobi, aga neid inimesi tegelikult on päris vähe. Et puuviljad, igasugused rohelised salatid,
See, mis lõhub nahka, on suits, alkohol, suhkur, eelkõige suhkur. Igasugune teravili võib olla põhjuseks, sest et suuremas jaos on nii, et meie kehad tegelikult ei omasta teravilja ja teravili põhjustab soolestikus ärritust. See ärritab sinu soolestikku, soolestikus, kui on midagi paigast ära, siis see mõjutab meie immuunsüsteemi, see mõjutab meie närvisüsteemi, see mõjutab meie aju, see mõjutab meie nahka. Miks mina varasemalt hakkasin paaste tegema ja miks ma sattusin sellest vaimustusse, oli see, et iga talv tekkis mul selline nahakuivus. Ma tegelikult olen saanud diagnoosi kunagi teismelisena, et mul on kuiva naha sündroom, ehk siis see väljendub sellena, et nahk meeletult sügeleb, vett ei taha, ei talu ja tekivad sellised käte külgedele, ma ei saa öelda, et nad päris siseküljed, käte ja jalgadel, ühesõnaga mingisugused punnikesed ja nad tulevad siis siia, siia sissepoole, halb näidata, ja reite peale. Et ja mul tekkis ümber suu sellised kuivad laigud ja siis kui ükski kreem nagu enam ei aidanud, siis ma lihtsalt proovisin teistmoodi ja olles ära 3 päeva paastul, mul kadusid ära need nahasügelused. Siis ma sain aru, et okei, võti on seal. Ja see oli tõesti juba päris aastaid tagasi, sest et siis, kus ma nagu üldse olin alustanud toitumisega seotud igasuguseid teemasid, kus ma hakkasin uurima toitumist, hakkasin sööma teistmoodi ja tänaseks on nii, et kui ma söön oma kehale sobilikku toitu, minu jaoks siis see tähendab seda, et hästi palju toorest, puuvilju, salateid, et siis mul on nahk nii hea, et ma ei vaja mitte mingisugust õlitamist. Ma ütlen õlitamist sellepärast, et ma ise kasutan, kui ma kasutan, siis ma kasutan naha peal naturaalseid õlisid. Kes kasutab kreemi, ihupiima, mina kreemi ega ihupiimasid kui selliseid kasutada ei saa, sest et minu jaoks see jätab nii ebamugava tunde, nagu mingisugune kiht oleks peal. Vot, et kallid naised, et teie nooruslikkuse võti on toitumine, et toitumine, paastumine, puhkamine, päike ja päike ka, et kuidagi on hästi halvustavalt vaadatud päikese poole, et päike tekitab kortse ja nii, mis iganes, et olgem ausad, mina näen oma vanusest vähemalt 10 aastat noorem välja ja mina hakkasin umbes 10 aastat tagasi päriselt ka päevitama päikse käes niimoodi, et ma ära ei põlenud. Ja tegelikult see, mis nahka kahjustab, ongi liigne päike, ehk sa põled ära, sa saad päikesepõletuse. Kui sa ei põleta ära, sa võtad häid doose selles mõttes, et sa tunned ära, et vot tänaseks on nüüd kõik, rohkem ma ei ole päikse käes, et nahk annab märku sulle sellest. Et ja kui sa oled päikse käes, et sa ei tarbi, näiteks kui sa rannas oled, et sa ei tarbi mingisuguseid suhkrustatud jooke ja mingisuguseid suhkruasju ja kui sul on üldse menüüst väljas näiteks ütleme niimoodi, et ei pea olema kogu teravili väljas, aga näiteks nisu, et sa ei söö saia, saiakesi, koogikesi, et kui sul on nisu ja suhkur väljas menüüst, siis sa võid avastada, et jumalast imed hakkavad juhtuma. Et kui mina jätsin oma menüüst välja siis nisujahu
ja ma ei söönud suhkrut, ma ei söönud maiustusi, minu magus tuli puuviljadest või seemnetest, pähklitest, siis ma ei põlenud enam päikese käes ära. Ja kindlasti on vaja siis juua. Vedelik on ka hästi oluline, et su keha oleks toidetud, su rakud oleksid toidetud. Nii et suvi on tulemas, proovi järgi, et õpi oma keha kuulama, õpi oma keha tunnetama ja sa tõesti võid märgata seda, et sul on nahk hea, nahk on palju rohkem toonuses ja sa tunned ennast paremini, sest et päikese käest saadud see D-vitamiin, see on ikkagi väga oluline sinu kehas. Et sa võid küll võtta pudelist D-vitamiini juurde, aga see ei ole ju tegelikult see. Et vot see ongi see koht, mis ma tahtsin toitumisest rääkida, et kuigi lihtne on määrida endale neid kreeme peale või võtta mingisuguseid tablette või lisandeid, siis saab ju ka teistmoodi. Jah, see tahab rohkemat vaeva, see tähendab rohkemat tahtejõudu, sest et kui sa oled suhkru ja magusa sõltuvuses, siis sellega tuleb lihtsalt tegeleda, mitte pead liiva alla peita. Aga ma ei ütle sulle, et sa üldse ei võiks neid süüa. Lihtsalt sul ei ole neid vaja ja siis ühel hetkel sa märkad, et sa ei taha neid enam. Sa võid proovida ja maitsed, okei, sõin, ma ei vali rohkem. Et minu elus on olnud periood, see oligi siis, kui ma hakkasin üldse selle toitumise teemaga tegelema ja üldse tervise teemadega ja avastasin seda maailma. Ja ma otsustasin päevapealt toitumismuudatuse teha, ehk siis ma läksin toortoidu peale. Siis esimene nädal oli raske. Päriselt ka tahtsin igasugust magusat ja ma ei teadnud, kust mida ära otsida. Mina sain oma viisi leevendamiseks ja nädala pärast mul ei olnud enam seda vajadust ja mu keha hakkas omastama puuviljadest seda magusat ja energiat. Ja pluss veel salatid ja muud asjad sinna juurde. Mentaalsel pinnal ma tegin iseendaga tööd. Mitte küll nii palju, nagu ma praegu teen, aga see kestis päris kaua. See kestis täpselt nii kaua, kuni tekkis minu elus üks väga suur, inglise keeles tahaks öelda sulle breakdown ja läbipõlemine ja kõik muu. Ja siis ma hakkasin valima enda menüüsse suhkrut. Ma küll ei söönud seda igapäevaselt ega palju, aga ma ikkagi valisin rohkem. Ja mul olid nagu mega süütunded selle pärast, et kuule, mina ju olen see tervisliku toitumise esindaja ja tervisliku toitumise jutumärkides. Ühesõnaga mina toitusin ju teistmoodi kui tavainimesed, nagu et minu toidulaud oli kardinaalselt teistsugune. Aga ühel hetkel ma lasin sellest ka lahti ja täna ma näen, et kõige rohkem mu nagu käsi sirutub mingisuguse magusa asja järgi siis, kui ma olen väsinud. Ja ma vaatasin, et mul akna taga on üks suur tamm ja seal käib vilgas elu. Rähnid ja oravad ja tihased ja pasknäärid ja igasugused suured ja väiksed linnud siin möllavad. Et kus ma jäin? Ühesõnaga magus ei defineeri minu elu praegu. Et kui ma vahest tahan, siis ma söön, aga minul juhtus see asi, et minu keha ühel hetkel ei tahtnud üldsegi süsivesikuid enam. Ja väga pikka aega ma ei ole oma elus nagu söönud teravilja. Et täna saades korda see pool ka, kus mu keha tegelikult võib süüa kõike. Keha võib süüa, mina võin süüa kõike, mitte mu keha. Aga jaa, läks veidi lappesse. Aga point on selles ja
et sa võidki süüa kõike, aga sa viid lihtsalt ennast sellisesse kohta mentaalselt, kus sa tead, et sa ei vaja seda. Ja isegi kui sa lähed kuskile, kus on laud nagu kuhjas täis kõike head ja paremat, siis sa ei vali seda. Et see on päris hea tunne. Mitte mingisugust emotsiooni ei tekita, kui teised söövad suurt mingisugust mahlast kringlet ja šokolaadi ja trühvleid ja mis iganes asju. Sellega ei juhtu mitte midagi siis sinu sees, et sa lihtsalt vaatad ja mõtled, et las nad söövad siis. Et lihtsalt need sinu meeleseisundid on kõige suuremad mõjutajad ja see on nagu kahe otsaga lause see, et aga ma naudin elu. Et elu saab ju teistmoodi ka nautida. Et sa saad nautida oma elu iseennast kahjustamata. Ja elu nautimine ongi pigem see, et sa elad oma sisemise juhatuse järgi ja sa teed seda, mida sa soovid ja sa lihtsalt liigud seda teed mööda. Teine võimalus on elu põletamine, ma ütleks selle peale, mitte elu nautimine, et kus sa siis ajad endal näos siis kõike head ja paremat, sööke, jooke, alkoholi ja mis iganes. Et see tegelikult ei ole elu nautimine, vaid sa põletad elu. Et sa lihtsalt otsid toidust neid naudinguid, mida sa oma tavapärasest elust ei saa. Ja see on selline trikikas koht. Et kui sa selle ära näed, siis sul on võimalus nagu otsida lahendusi iseendale. Vot. Ja tunne on, et nüüd on kõik sellega. Ma tänaseks lõpetan selle videoga ja täiega võid kommenteerida siia video alla, sa võid küsimusi esitada, et toitumise teema on olnud minul suur kirg 10 aastat. Nüüd on see kirg natukene rohkem maha vaibunud, aga ma näen seda nüüd teise nurga alt. Ja ma võin sulle öelda, et meie kõige suurem trigger on ikkagi meie meel. Et kui seal saab rahu, siis on elu ka palju ilusam. Aga tšau-tšau!